I whakanuia ngā mahi a Rudy Taylor i tōna tangihana i Hōreke i te rā nei. I whai wāhi te hunga i mōhio pai ki a ia ki te kōrero i ō rātou kura mahara mōna, nōna e takatū ana i te mata o te whenua. Anei rā a Edena Smith. E tangi nei mō te hoa rangatira, pāpā, hoa anō hoki, a Rudy Taylor. Today is a, it's a celebration of my dad's, my dad's achievements. Ko tōna whānau whānui i tae mai ki te whakarangatira i ōna mahi katoa. Hei taki te Atua, hei karapui te rangi, nei naha, naha kōrōrō, nei naha, naha kōrōrō, he. Me ngā kanohi o tona pāti, nāna hoki i poipoi, i ārahi. But Kay and Rudy, what a team, and and in politics they were my backbone. You know, their house was my house, I could call in any time, they'd feed me, we'd laugh, we'd joke. I roto i tōna matenga ka whakakotahi ngā māngai nō tēnā hapū, nō tēnā hapū. Ko tona hāhi Katorika e tuku atu i tōna tinana ki te takotoranga whakamutunga. Whakaae kia whakamatea mātia kia karo ai mātou katoa i te matenga. Hoki ra te kōrepe nui te kōrepe no te wāhi awa, he toetoe o Hakapaua kia tina te mole i Hawaiki e pupū ana hoki e wawau ana hoki tōna whakatū ki te rangi, e. Ko ōna tutukitanga ki tēnei ao kua tau, e rere nei te wairua ki tua o te ārai. Irina Smith, Te Karere.